Father Michael Omaria Apollo Kiniton Sokadido ngese balebe ebeite swamakalu aja uno ibugalo kosoroti aitodolo na sabiti na engeta kinor kedali pasine alaro ekinuko Father Elders Primary School. Ilosteke sa down aparasha ne peta ya kanyi duchu angini karu te unatukotona naka Caritas Uganda nebe Italo City airia muna imoro kidai numunumu no jokuka kidai imoro dano atioko imori kidai diocese icheda kidada bobo ijako na kiroto ni imori kachuti kotoma lolo airia mun kana balebe comfort my people, says your God. Eraya los kinete kosi anwa ay nine tunga jamam ay sinapikin tunga nara ijeno ne boki tunga rasi yoreda kina rasi bawani tuichan arucho kinitone project lokoso kadido dana kudo ngese balebe ipui program sulu itolo sete kesi ochalo iluegelegela koteso luejasi kwesa moro kede swamaka lue ponto sanya nareta nuegelegela natari Uganda. So kwa piso kadido eraino mitamit aswam ana wanya nabi iganga kini akorioko au pakin kadeja utenele kusali kwa min nera situ kwa panabe ijas kesi alomakno sama akorutoma rai ai kama gare akona lomito jokare anunarai ejasi bakwa so itebekit do pana na petache ari no bitidishari ibakoro tunga tere sachete akirongo radio pete koto mesoma kolo M&E Consultants Caritas Uganda Steven Giera ngese balebe joka kanu isoma isokadido ko wailo aijana kinateker. And we are proud to have Sorority present the enterprises uplifting the marginalized, the poor, to see them, have something meaning in life. And with that, we really appreciate Sorority Diocese for what they've done. Kanuka TV East, Abraham Elapo, Koibuga Sorority.